Hai no hai lam sogo khajane takote buku songrono somong channel tinike tui phaijuga tok pengi chanani hene ke phaide ani video pa sanoro nai tonike nugui manana ang bono tabo kaham ka porishikra ka ekdom sukuro nai tok bahano nahadi porishikra ke suka sudu deshi tok simi pengi thogya mo hai polti tok rok bo pengi thogo bon bagai tini peng nai kaham ka subai mani ya gulong ka ang kaisa tego dakha tego se peng nani hene nahadi abo haikeno poriskar ke suwe ang dakhang ke tabu joto noro rnai moso ka thangnang phekogoi rekha norok nangkhang ke huli bori manong ka ang moso ka thangno phekogoi hingka kheno tesang jago thok jago abon bage ang moso ka thangno mo haike phekogoi rekha tarpore hasing no grade khaikya hasing no rekha hasing remani yagulo tabu pias ruano pias kwbangma rwkhana hadi pias bai hasing abono thogrnai muino belai no kotok khayo pengai bwtui rok nangnani bagui ge tabo somrnai 1 চামচ rekha tabo tai চামচ kaisa rwano pengi chana hingke kuno bezal kwrui ta ekdom klai songnani klai muna bo klai abo hai gang swtui kisisa rei rwano swtui kisa rei rekha norok nangkhai riya bo tongoi mano hingke rwkhai ba kisa color ngo tangke ang thok kufur no kisa rei rekha norok nangkhang ke thok riya bo sai man jodi norok thok chaya ngui tongkhang ke thok nom norok riya oi bo tongmano gang ka hane kisa rei rekha thok ke tak bono kaham ka mix khainai tai kuno rena nangya kuno mosla bo rena nangya ekdom mo haikai pengai soup nangkhanga ka bwsuk thogo bwtui bwsuk tesung gabon ta mix khaibai nai abo haikeno mix khaibai na jotono mix khaiye hor box heri resinai kaisa koimung norok ni thani norok jodi na ane channel o talangui tongha ka norok ane channel no subscribe khairi di tai ani video no like di tai share khaidi nongni friends tai family rong no norok ni hamjamang belai nango sukno hambai nahadi box hai ruoi phap phaike hanga kai kisa khulogoi naikha bwtui nongkhornani surung khang tabo taisa kolei ri ruana kolei ri khang ka tebo chicken ni bwtui nongkhornai ga bwtui bai no mosorok pyas rok no goli ri bai nai ta ba haike nahadi noro ba haike pengi thoda thoja noro comment sidi hingke jodi no norok thok rok chaya chicken chana muchungoi tongkhang kai obo haike no norok pengi chadi thok riya boi belai no thogo যদি নখ রোগ অসুস্থ বা থক চাইমি আবো হাই পেশেন্ট দংহাকা মো হাইকে চারি মানো তাঙ্কা বেলাই ন কাহাম মো হাইকে বো থক জাগো আংখায় গে চিন নগবো বেলাই ন যতন থক জাগো অবো হাইকে সংগিসা খাঙ্কায় নাহাদি তাইসা খলবই খুলুক নাইখাঙ্কা আসা গোবাং মা বতৈ নংখরকা বতৈ বাই ন যতন মুনবাই ন অজে পিয়াজ রক মশরক যতন গেলাই থাংবাই ন অবো হাইকে ন ও বতৈ ন ফরানাইসে তারপরে তাইসা মুই বতৈ রে নাইতে অবো হাইকে ন kholobo kolo khlai no bono bwtui phranai chicken khai munui si tongkha muna se nai tongkha chicken hanga kai muna klaiba muna snai tongkha nahadi abo haingkha khulogoi naiphiyo hanga kai nahadi bekreng bai bahan alada haingkha mane no chicken munkha abo haingkha ta nahadi bekreng bai alada ngai thamai kya bahan abo haike nongka tabo koloi ta kisa bwtui ranan tong khubabo no bwtui no phrani khibinai khulogoi naiphi gangka haino haina hadi krana ngai thangka bwtui ekdom pias ro jotono goli bai kha moso sudu se ma goli siwo na hadi norok nugyang khana mosoro haino moso sudu ma goli bai khe pias to goli khano gemo haike bwtui nang khangka bwtui khena thogo o pengjaro ni bwtui tan hade bwtui kri kha bwtui komi thangka ta thok simi se kasai tong siwon ka ta kisa phrana na bono bwtui ran kha chere chere hayeng khangka ang mui bwtui ri rekha mui bwtui ruwi chana ba pengi se chana ke bwtui kri khe bahai ke engna bana hadi ang ri rekha bwtui ke bono tabo kutugrnai bwtui re mani kisa koloi re oi bono kutugrnai o bwtui no joton cha kothok peng mani hingkangkai nahadi koloi ri rekha tabo bono kutugrnai kholobai ri renai kholobai kutugrnai phap haimanu khangka khulogoi naikhangka nahadi bugal bugal ke kutuk suka motom jib jibung tongkha peng mani bo kheno tok bahan peng khai bo kheno motom ose ekdom jib jibungoi nahadi koloi naikhangka mo haingkha
ojon nungkha kuturuma balu khaba nahado butui busuk thok obo hai soup nungkhangkai belai no kothok sarik rogo obo belai no kaham mo haike chakhai belai no kabo kaham ta mosla rok chajak ebla mosla rok chakhai chini bohok prai no bohok rok dera baksa abo hairok nia dibangka mosla kwrwi mui hingke belai no kaham ta chakhangkai ekdom healthy nahadi ang horbo off khlairi kha mungkha kutuma balu khaba butui bo ran khaba aboni bage ang kaisa batio khoksaina ka nahadi motom jib jibung tongkha butui busuk thok cherai bo chaimano okra bo chaimano belai no kothokmo haike tok pengwi chakhangkai norok tho thokjak comment khaisa de ano norok tok pengjak ro tho da thokjak angkhai belai no thokjago tai an nogo an bwsarok bo thokjago bahai abon bagi jeng maje model ma haike no pengwi chao ekdom kothok norok jodi no chayang tongkha angkhai chai naidi tini ni bagi swnung sitang hambai taisa norok bai malai hai next video o